Nyang keujeuet meunyoe na agen sabu-sabu meuninggai lam gampông, teuh neuseumiyueb, bèk neupeusapat ngon kubu gob, lam kawan kubu gob. Pakon? Eunteuk geucok jih meuramah gob ilèe dalam. Pane nyoe, Teungku? Nyoe. Tanyoe kan, geutanyoe hana musti geupoh, Teungku. Ipoh gob ta-eu tanyoe susah. Maka ci neu rumoh sakét geutanyoe, Teungku. Rumoh sakét geutanyoe uroe nyoe ipeusapat, nyoe keusalah rumoh sakét geutanyoe. Keuceulakaan ngon ureueng jantongan ipeusapat. Hanjeuet nyoe, jih keuceulakaan sama-sama keuceulakaan nyang jantong. Di ureueng jantong hanjeuet geu. Itanyoe ka rumoh sakét nyang ban trok ureueng jantongan sat, nyang hanjeuet geu, nyang ipeutamong ju ureueng mupok Honda, ban geu, au, plak, maté geuh nyan. Awai geuh nyan maté ngon ureueng mupok Honda. Nyoe, tanyoe leubeh sakét ipoh gob kadang ngon ipoh tanyoe. Hana patéh. Hana patéh. Meusi droeneuh ureueng inong kan, icok lakoe neuh lé polisi, nyoe lakèe meu'ah contoh bak kan. Geucok lakoe lé polisi, meugeupoh tiek lakoe neuh, ikeue droeneuh geupoh, geubuam. Nyan kiban peurasaan? Roh neukheun bak polisi, "Jangan pukul dia, Pak, pukul saya saja." Hai teuteuet. Ya kan? Ya na, meunan cit ureueng lam kubu geureubum geuhambo. Maka geutanyoe lagèe tanyoe udép lam kubu nyoe lagèe udép tanyoe ngon teutangga-teutangga nyoe. Meusi lagèe tanyoe udép bak rumoh sewa, kana toe-toe rumoh nyan. Nyan meusi ureueng sampéng rumoh nyan geumupake sabe-sabe tanyoe hai taduek ngon. Ék neuduek droeneuh, tanyoe droen, tanyoe ngon lakoe mesra keudéh i blah radéh, hana peue pih tiep malam péh kanot. Kurutum lé, kring lé, tuam lé, ci lé rak jeuneula ta ui keudéh tapota kanot ipo, cring glah, ting canca. Tanyoe taduek taleuem bak jeuneula, ék leumari, ék lewat rak jeuneula. Nyan roh taminah tanyoe, nyan keuh meunyoe agen sabu-sabu inai ku, tiep uroe geuseukok jih, tanyoe-tanyoe susah. Nyang keujeuet agen sabu-sabu neupeugah kuburan meuklèe. Jadi tapeugah ju saboh teumpat nyang khusus. Bila peureulèe awaknyan ku siap agen sabu-sabu nyan, bila peureulèe takueh uruek beubulat, tapeudong ku. Teuh nyang peujeuet teudong-dong nyan laén, awak laén. Aliran laén. Ha, bukai lé, ho ka trok cerita. Maka peunteng gisa basa bunoe, ha, tajak jok aneuk bak pendidikan agama, bèk sampai meusapeue agama. Jadi ukeue nyoe anco laju-laju, lungkup nyang hana jok aneuk bak dayah. Ha. Bèk sampai tanyoe meunoe na. Nyang habéh sakét watèe geujak jok, watèe aneuk meunikah, watèe aneuk meunikah. Teutrok rumoh bak teumpat bak kuakèk, geutanyong lé kuakèk bak linto. "Eh, linto na sikula?" "Insya Allah na." "Na pernah jak kuliah?" "Hana." "Pucit, tamat SMA?" "Hana cit." "Man, pucit SMP?" "Hana cit." "Man pucit SD?" "Iya." "Na tamat?" "Hana." "Glah padum?" "Glah lhèe." Linto glah lhèe. Geutanyong bak dara barô, "Dara barô, peue sikula tamat seumaya?" "Hana, Pak." "Berarti SMA?" "Hana cit." "SMP?" "Hana." "SD?" "Alhamdulillah." "Glah padum na tamat?" "Hana." "Glah padum?" "Glah dua." Linto glah lhèe, dara barô glah dua, tapeusapat dua, glah limong. Han tamat sikula, payah lahé aneuk miet saboh tiek jok glah sa, barô lhèe tamat glah nam. Ban tajak meutuléh ju bak dayah, "No smoking, no smoking," ngon basa Inggréh, dilarang meurokok bak dayah. Keucuali barô jeuet imeurukok watèe ka glah tujoh. Glah tujoh ka tamat mahli buet, nyan piep rukok. Meunyoe jih ka tamat mahli, masya Allah. Insya Allah ka teupeulara jih. Ka ituri haleue hareuem ka mantap. Ci neukalon bak dayah tanyoe nyoe malam nyoe, waled sendiri ka hék lôn peurati hana geupiep rukok. Duek waled hana geupiep rukok, ma aneuk miet ijeuet meurukok, lam mon geuseumpom. Ya kan? Maka seulamat. Gara-gara ituri rukok, ituri ganja, ituri ganja, ituri sabu-sabu. Maka jalan untuk seulamat jok bak dayah. Luar biasa uroe nyoe dayah. Sebenarnya tanyoe kureueng perhatian. Keberhasilan dayah uroe nyoe pemerintah sendiri harus diakui hebat that dayah. Pakon? Pakon hebat dayah? Kecuali memang tidak mau mengakui. Han tatem akui uroe nyoe, tapi yang pasti bahwa kelebihan dayah luar biasa. Pakon? Satu contoh kelebihan malam nyoe bak dayah Walid. Na rumoh sikula lam dayah, ya kan? Artinya rumoh sikula ék tatarek keunoe u dayah. Nyoe nyang luar biasa. Rumoh sikula nyoe baru tingkat peue, Walid, SMP. Ka SMA Walid golom? SMP, SMP, insya Allah ukeue akan tabangon di inoe bak teumpat nyoe akan geubangon lé Walid SMA. Bila peureulée kuliah, meunyoe sempat ka tamat kuliah. Meunyoe geupeugah lé Pak Daramil bunoe 6 thon, meusi 6 thon tinggai bak dayah, paleng kureueng mahli tamat ibeuet. Meunyoe kitab ka tamat mahli. Meunyoe tamat mahli ka seulamat ureuëng. Insya Allah seulamat. Nyan, neukalon. Bila peureulée ukeue tapeugét SMA inoe, bila peureulée ukeue beuna kuliah lagée Samalanga. Maka luar biasa, uroe nyoe rumoh sikula ka ék tahu keunoe lam dayah. Ukeue, bila peureulée nyoe luar biasa inoe di Pirak Timu nyoe akan tapeugét lam dayah nyoe, lam dayah nyoe akan tapeugét keu rumoh sikula bila peureulée. Kantô camat i likot tapeugét. Kantô camat i likot, Kapolsek ikeue, wu, masya Allah. Ya. Ilong setuju that-that peugét nyan ku lam dayah, lam dayah. Bila peureulée kantô bupati lam dayah tapeugét. Meusi hana paih bupati, taikat ramé-ramé lam kulah tati. Jadi ureuëng ka terdidik. Ya, teukeudi jeuet keu anggota, anggota camat, meusi awak kantô camat, awak dayah mandum, awak anggota ka paih mandum, insya Allah gét nanggroe keu. Meusi teukeudi na Kapolsek lam dayah, aura Kapolsek mandum sanggup baca doa, sanggup beuet mahli, masya Allah, gét donya. Bila peureulée bupati-bupati tapeugét lam dayah, nya meunan. Ilong lagée nyan setuju. Masya Allah, nyang keujeuet maka tapeugét nyoe. Keulebihan tanyoe bak dayah. Nyoe meunyoe kana keupeue bahasa jameun that, nyoe bahasa ureuëng Pirak Timu jameun, ureuëng tuha awai. Hai aneuëk, geutanyong bak aneuëk miet, keupeue tajak sikula aneuëk? Keupeue tajak beuet? Ternyata jawabannya simple. Tajak sikula bék ipeungeut lé gob. Nya kan? Tajak sikula bék ipeungeut lé gob. Keupeue tajak beuet? Bék tapeungeut gob. Jadi meunyoe na sikula na beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob, gob pih han tapeungeut lé geutanyoe. Pakon na sikula? Pakon uroe nyoe geutanyoe sabe-sabe ipeungeut lé gob? Karena ureuëng nyang peungeut nyan na sikula hana beuet. Na sikula hana beuet. Ureuëng meunyoe na sikula hana beuet, ci neueu beuh, ci neukalon. Bék ôk sagai cara teumeungeut. Meusi ikirém péng 50 juta. Ikirém péng u gampông 50 juta. Na ureuëng nyang mat péng nyan hana beuet, cara ceumeucue kon rak keue rak likot sagai cau cu. Kiban cara cue teungku pinah nol saboh. 50 juta tapinah nol saboh padum tinggai? 5 juta, cukôp 45 juta na meuho péng. Nyan kon nol saboh sagai tapinah. Meunyoe jumôt teuh tapinah dua boh nol, 500 ribée tinggai péng. Tuhan, meunyoe tinggai péng 500 ribée, tinggai pinah limong sagai keu sapeue tan nol tinggai ujong. Ya. Maka beuna sikula, beuna beuet. Nyoe keutujuan Walid, nyoe program Walid, walaupun hana geupeugah bak lôn, tapi nyoe program Walid. Geupeugah rumoh sikula di dalam dayah supaya geutanyoe bék ipeungeut lé gob dan geutanyoe bék jeuet keu ureuëng peungeut gob. Meunyoe baroekon geutanyoe nyoe tapeugét dayah mantong, seubab pakon? Tapeugét dayah hana sikula, geutanyoe ipeungeut lé gob, tanyoe hana tapeungeut gob. Dari segi agama, tanyoe ipeungeut lé gob nyang dosa gob, gob dosa. Seubab ipeungeut tanyoe, tanyoe pahala, nyan gét. Tapi uroe nyoe bék lé meunan. Tanyoe bék tapeungeut gob dan gob bék ipeungeut tanyoe. Geutanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe seb ipeungeut lé gob. Maka ci neukalon ipeungeut geutanyoe. Péng Aceh uroe nyoe, nyoe lakée meu'ah rot tapeugah ikeue muspika. Nyoe kutakot meuramah keke drop. Ka jameun ka tadeungoe Aceh kaya, Aceh kaya, kop kaya Aceh, masya Allah, ya kan? Aneuk-aneuk geutanyoe taiwoe kulang, iduek ateueh pipa, nangko ateueh pipa gas inan, iduek ateueh pipa, ikheun lagu kan. Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang, pokok jih nanggroe peunulang Iskandar, nanggroe lôn kaya. Kaya, watée kaya nyan jih iduek ateueh pipa, ateueh pipa gas. Sang-sang gas nyan keu lam rumoh jih ilée, padahai ho laén ijak. ternyata ureuëng tanyoe hana gaih dum. Nyang gura gaih yue punggong tanyoe tato geunteuk sagai teubiet. I rumoh mai habéh gaih. Teungoh geumagun, ka lheueh maté kompor, habéh gaih geumagun. Teuguwoe yah putah hana teupegun, habéh gaih geumagun roh nyoe geupike lé yah, ya buet habéh gaih, peunoh meja rupanya sapeue tanah. Minyeuk tanyoe na, dumpeue na, nyang keu itanyoe ipeungeut lé gob. Ha, nyang jeumot-jeumot seumeungeut barokon, ék watée ipeungeut geutanyoe, masya Allah, watée janji geutanyoe, masya Allah. Watée jak siap, watée kampanye baik, jalan ini akan tak aspal. Tiba jaroe meunyoe keunong tanyoe meuhalin u likot. Nyoe ukeue meuh tapeugöt, meuh ipeugah jalan meuh, rupanya ipreh tanoh mirah, ilée ié meuh. Teuta-eu anco jalan. Ya kan? Rupanya watée jok péng hideh ipeugah lé pemerintah, "Ini duit kau bikin jalan-jalan." Ya main-main keudroe. Hai, jalan-jalan. Jalan-jalan ka ya main-main. Tuh hana tamah JJS, jalan-jalan sore. Ipeungeut lé gob, nyang keu uroe nyoe, nyoe nyang peunteng, ka geutanyoe bék lé, bék tapeungeut gob, gob bék ipeungeut lé tanyoe kiban cara. Maka jalan satu-satunya agama, maka jok aneuk miet bak dayah. Han maju geutanyoe meunyo hana jok bak dayah. Insya Allah Walid bunoe geupeugah, sampai péng thon hana geucok, Walid ureuëng kaya geupeugah. Kaya, rupanya beutôi. Beutôi, jok beubiet-biet. Tanyoe bék tanggong-tanggong beubiet-biet, ci jak beuet beubiet-biet. Lôn tuan, lôn tuan pribadi nyoe ka cerita, karena Walid ka cerita, lôn pih kucerita cit. Ilôn manyak lôn kheun Teungku tinggai ngon mak lôn. Ayah lôn manyak kheun ka hana ayah, tinggai ngon mak lam gubok, lam gubok deurita tinggai. Rumoh meukama tan, sajan mak, dudoe meulinggai mak lôn. Tinggai bak dayah, bahasa geujak jok bak dayah, meunyoe bahasa geutanyoe, lôn tuan tinggai bak dayah, adak bahasa lagée ureuëng boh mie na. Geucok mie geupasoe lam umpang, geutiek binéh jalan hom inan, deuk-deuk troe keunan. Ilôn tuan lagée nyan, tinggai sajan abi jameun. Sajan abi. Sampai pernah watée lôn jak dakwah phon Teungku, meunan phon lôn jak dakwah, bajée hana, hana bajée. Nan tusoe po bajée lôn sôk phon, bajée abi lôn lakée. Bajée pimpinan dayah. Hana lôn keujadian ureuëng lagée nyan. Ilôn lôn peugah bak abi, "Abi neubi bajée siat kujak dakwah." Geukheun lé abi watée nyan, "Meunyoe ka neujak dakwah, bék sampai hana brok meusaboh bajée jai," kheun abi. "Bék sampai hana brok meusaboh bajée jas." Ha, gét abi, sampai hana lôn sôk-sôk bajée jas, sabab hana brok-brok. Nyoe ka meuninggai abi-abi baru ka keuna bajée dub nyoe, maka peundakwah nyang paleng meurah lôn tuan. I gob laén ka keunong bajée jas dua lapéh ini itu. Lôn tuan sampai na ureuëng seudeukah bajée jas keu lôn. Ya lôn, lôn cok lôn jok keu abi, brok buet nyan berarti kan buet lôn. Hana teubayang lôn jameun karena lôn sidroe tinggai. Maka lôn na lagée nan Abdul Wahid. Wahid satu, seorang diri, sidroe sebatang kara. Tinggai bak dayah, hana teubayang lôn, lôn teumeung ék moto mewah. Sang-sang meumoto meu payah lôn teumeung ék. Tapi alhamdulillah, karena tinggai bak dayah, beuteumeung duek moto mewah neubi lé Allah. Na moto ipat dalam poh Walid kala, nyang CRV nyan. Ya. Rumoh lôn teuma peugöt raya rumoh. Cit nyang bak Walid, rumoh lôn, insya Allah lôn ureuëng kaya di gampông. Ci neu keunoe, na hi ureuëng kaya. Ai, nyoe ka meuhi teukabo kamoe kan? Meuhi kan? Walid geupeugah droe lôn kaya keu Walid. Ikei peue kureueng man. Jadi nyoe sama-sama teukabo kamoe. Kon teukabo nyoe seubeuna jih. Nyoe keu syukur kepada Allah. Artinya Allah ka geubi, bék tapeugah. Jadi watée ka geubi kaya lé Allah, bék peugah gasien-gasien droe. Nyan meunan. Tapeugah lagée na laju. Bék watée ka kaya geubi lé Allah, bak ijak pemerintah jak tipék PKH. Jeuet cit tanyoe bak preh bantuan. Bék lé na lé akai. Akai nyan ka jeuet boh. Meunyoe kaya peugah kaya, tipék bak laén ngon PKH. Meunyoe hana ituho tipék bak meulasah yue tipék. Nyang tanyoe peugah Allah geutanggong rezeki geutanyoe. Jok aneuk. Nyan meunan. Insya Allah. Tajok aneuk bak pendidikan. Beuna, beuna, maka beuna sikula geutanyoe, beuna beuet. Mai lôn tuan meuhi rugoe bacut jameun kon rugoe engko. Ha, tapi lôn watée lôn pike dari saboh segi laba hana sikula lôn jameun. Sabab ureuëng chik awai meulinggai. Bandua hana sikula lôn. Jadi watée hana sikula lôn, uroe nyoe itanyong lé ureuëng, "Teungku, droeneuh tamat peue jameun?" Na kuliah teungku hana, SMA hana, SMP hana lôn tuan. Ha, teuma laba lôn pike, laba. Pakon laba? Aneuk murid lôn nyang beuet bak lôn jameun ka jeuet keu geuchik dum. Aneuk murid lôn. Na padum boh gampông daerah lôn ku nyang murid-murid lôn jeuet keu geuchik. Jadi teuingat lôn dub awaknyan nyang lôn peubeuet jeuet keu geuchik, meunyoe lôn kujak sikula, keu camat ipakèk lôn. Ma meunyoe lôn jeuet keu camat Pajang, meusti lôn paleng kureueng jeuet keu guru, meusti lôn na kujak sikula, jeuet keu guru sikula, pajan kuat peurunoe ureueng. Ka keu tiep uroe lôn, meusti lôn jeuet keu guru SD, kheun tiep uroe lôn, ini ibu Budi, ini bapak Budi, kheun Budi nyan sabe-sabe pih hana peurunoe. Tapi gara-gara tajak beuet ka tateumeung peurunoe nèk Nabi Muhammad keu ureueng, bapak Nabi Muhammad, ya, ka tateumeung. Maka luar biasa rak nan, gara-gara hana sikula, meunyoe na sikula ka keu tugaih lôn, ka keu ini Iwan, ini Wati, nyan sabe tiep uroe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe geutanyoe ka na lam dayah, mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureueng dayah mandum. Amin. Amin. Pakon teungku? Bak saboh watèe lôn tuan jak u Medan jameun. Na lôn jak u Medan sigoe masa almarhum Abu Kumala. Bak rumoh Abu Kumala lôn jak. Watèe trok bak rumoh Abu Kumala, sampai neupeugah lé Abu Kumala, nyoe teuingat that-that lôn haba Abu jameun. Neupeugah lé Abu Kumala, "Jangankan ureueng," kheun Abu, "jangankan ureueng, manok," kheun Abu, "itoh èk, manok nyang na lam dayah itoh èk ngon manok i luwa dayah. Nyan èk saban, kualitet laén," kheun Abu. Nyan hana tu'oh boh makna, kiban cara taboh makna. Geukheun lé Abu, èk manok nyang na lam dayah ngon di luwa dayah saban, tapi kualitet laén, apalagi manusia. Maka laba that ureueng Pirak Timu nyoe na dayah. Dan lôn kalon daerah nyoe cukup le dayah. Laba geutanyoe na dayah. Pakon? Na ureueng beuet lam gampông. Aci teungku buka kitab Matla'il Badrin. Nah, ilôn hantom manyang lôn peugah bak kitab tu. Hana tabeuet peue tapeugah manyang dak. Nyang biasa tabeuet-beuet i gampông. Ci neukalon lam kitab Matla'il Badrin masalah keulebihan ureueng jak beuet. "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." "Idza marra muta'allim," apabila lewat ureueng beuet. Ureueng beuet, muta'allim, kon ureueng seumeubeuet, ureueng beuet. Ijak aneuk miet beuet, ala qaryah, lam saboh gampông, lewat mantong ijak keudroe. "Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman." Geupinah azeub lé Allah 40 uroe. 40 uroe geupinah azeub mim maqabiri tilkal qaryah. Daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Ya. Teulewat ureueng beuet bak jalan lewat, ureueng lam kubu pré azeub 40 uroe. Mim maqabiri tilkal qaryah. Gara-gara lewat ureueng beuet ka pré azeub ureueng lam kubu, apalagi lam gampông geutanyoe na dayah, cit ka pré total ureueng lam kubu. Han geupatéh teungku, han neupatéh neutré maté lé, neueu nyoe. Nyan, nyan ureueng beuet, apalagi na ureueng seumeubeuet. Nyan keuh jeuet ureueng malém-malém, ureueng saleh-saleh. Nyan nyang paih ureueng nyan kon masa udeb, teungku, meuninggai, meunyoe meuninggai, teungku, nyang paih manyét tabloe. Manyét ureueng malém tabloe. Meusti tanyoe lagèe uroe nyan pat Abu Matangkeh, ya. Abu Matangkeh. Nyan meunyoe jeuet bloe manyét, nyang paih cit tabloe manyét, tabloe manyét tapuwoe u gampông tanyoe. Ta-eu teuk bak kubu-kubu nyang na kubu le-le kubu, taseumiyueb inan. Keupeue? Pré azeub gob ubena gob. Ubena ureueng lam kubu nyan teutrok malaikat, "Man rabbuka?" Tatunyok ju sampéng, "Eh, Abu Matangkeh, Abu Matangkeh." Na reuncana tanyong keu malaikat, "Oh, meu'en tunyok keunan." Geuteu'oh lé ureueng pane mungken lagèe nyan, ku ci neueu beuh tamsilan. Donya nyoe kan tamsilan akhirat. Peue nyang keujadian hinoe donya, teungku, itu sebuah gambaran untuk akhirat. Hana patéh droeneuh. Ureueng di akhirat singoh lam padang mahsyar, kiban peurjalanan ureueng lam padang mahsyar. Nan tu'oh ureueng peurjalanan lam padang mahsyar. Ci neubayang keu seuréng geuceurita lé teungku-teungku kan. Ureueng lam padang mahsyar nyoe na nyang lewat meunoe, siu, lewat bak titi siratal mustaqim, siu, ceupat kilat, ya kan? Na ureueng siap meulet bacut, na ureueng meulet, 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 sampai na ureueng nyang ngop ngon ie reuôh, ya kan? Aci neueu teuk donya nyoe lagèe nyan. Tu gambaran akhirat. Neucok kurusi saboh, neucok bangku saboh, watèe beungoh neujak u Lhoksukon. Atawa meunyoe hana neuba kurusi, na kurusi gob bak keudè, neulakèe saboh di Lhoksukon, ban beungoh neupeuduek kurusi bak binéh jalan, atawa neuduek ju bak binéh jalan, aci neupeurati teuh ureueng bak jalan nyan. Itulah gambaran akhirat. Na ureuëng teungku ci lewat, ci neukalon soe nyang teuga that lewat nyan. Rupanya nyang lewat teuga that nyan Pajero Sport. Ci sigoe ci lewat, bu that teuga iplueng moto nyan, 140 iplueng. Tapi di likot nyan ci meuhi lambat bacut Fortuner. Ii, Innova. Ci meuhapit-hapit Avanza. Ii, meulek that-that moto mé bata. Keurupak keurupuk, keurupak keurupuk, keurupak keurupuk, rupanya awak babak rambong. Likot nyan RBT. Cuak cuit, cuak cuit, awak sampoe broh teulat trok. Ngai tangen. Na ureuëng jak ngon tapak, na ureuëng nyang meu-eu-meu-eu lakée seudeukah. Itulah gambaran akhirat. Singoh akhirat lagée nyan. Ci lewat ple sigoe ple soe Abuya Muda Wali. Ci likot nyan Abu Lamno. Ci Abon Samalanga. Cu Tumin Blang Beuladi. Hi, sampéng, Abu Paloh Gadeng. Ui, Abu Paya Basi likot, u, dada. Cru, ikoh nyan Abu Panton. Hi, Abu Matangkée. Ci Abon Buni. Hi, likot nyan Walid tanyoe. I likot nyan meuprek-prek lom, Pak Geuchik. Hai meunurot amal. Ci Pak Geuchik pih saingan ngon Teungku Imum dua ke. Ya kan? Ikot nyan meu-eu-meu-eu, meu-eu-meu-eu, keu tanyoe sang. Sajan Pak Camat tu. Nyang Pak Camat kiban, pu kiban Pak Camat, ben nyang lé. Uroe tu um dah Pak Camat. Keu Pak Camat nyang keu masa itu nyang ureueng jih, lôn na moto-moto dinas leupie jih, nyoe ka that-that nyang awak kah tu um jih. Mah na dinas uroe nyoe Pak Camat, bèk ka nyang kutumbok, ngalak keupia kan tu. Pu dinas lôn lam Padang Mahsyar. Na nyang jak ba surat Pak Camat, entekée, na entekée lé. Meunan lah paleng kureueng, kan? Di itu di akhirat. Nyan meunan udeb tanyoe, maka dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia tempat bercocok tanam untuk negeri akhir. Maka leubeh, ya, kelebihan tanyoe, tanyoe na dayah lam gampông. Ya, maka beuna dayah lam gampông. Ya, meunan. Alèh nyan tanyoe kelebihan meunoe, Teungku. Nyoe kelebihan, kelebihan ureueng malem, meusti tapeugah, enteuk tapeugah keu ceurita lahé Nabi beuh. Kelebihan ureueng malem. Tanyoe ureueng malem, sidroe ureueng meusti malem, saleh that-that. Maka tanyoe meusti na aneuk dara teuh, na aneuk dara sunat peutaba keu ureueng malem. Nan deungoe? Nan deungoe? Meusti na aneuk dara neuh nyang tari-tari sunat peutaba keu ureueng malem. Neu-eu nyang ka beuet-beuet bak dayah na meulimong thon ka geubeuet, neupeugah bak teungku nyan, "Teungku, neumeukawen keudeh ngon aneuk lôn." Hai jeulamé hana payah neuba, Teungku. Geuteu'oi teungku nyang uma, payah lôn hana reuncana, hana payah reuncana-reuncana, neumeukawen ju. Bila peureulée takheun lom, "Hai teungku, meunyoe neutem meukawen ngon aneuk lôn, Honda Jazz lôn jok keu droeneuh, bajée jah lôn sôk ilôn." Sunat peutaba, han patéh cit nyang bak walid nyoe dah lôn peugah. Tajok aneuk teuh bak ureueng saleh. Itanyoe kan meunyoe agen sabu-sabu ka lheueh lakée ka tacok. Ban ta-eu moto ubit raya, iba syuab, iba moto ubit raya, oh, maka tatueng laju lé meukawen ngon tanyoe ka trok moto polisi likot geutageuleku. Moto icok ka boh jaroe inan bak bintéh moto meunoe mikat. Ka meuramah itu, ya, meunan. Bèk meunan. Ya. Jadi kelebihan ureueng malem sineuk, sidroe ureueng geupeugah lam kitab, jeuet tanyong bak ureueng malem laén. Sidroe ureueng meunyoe ka malem, meusti ka saleh, tanyoe, nyang peurtama geupeuamphon desya geutanyoe lé Allah. Desya meusti tanyoe malem, tanyoe saleh, geupeuamphon desya geutanyoe. Karena kesalehan geutanyoe rupanya nyoe kelebihan ureueng malem bisa mensyafaati orang lain. Nyan trok u akhirat teuh lagèe nyan. Ureueng malem jeuet bantu gob. Nyak walét tanyoe, walét tanyoe di akhirat sanggob bantu gob singoh. Nyak. Payah na ureueng jeuet bantu gob. Soe nyang akan geubantu lé walét singoh di akhirat? Nyang peurtama geubantu keuluwarga. Nyang keudua nyan jeuet geubantu aneuk murit geuh. Meusti teukeudi gobnyan tamong syeuruga bak Allah, paih peuleuk syeuruga, jeuet geukheun, "Ya Allah, lôn han kutamong syeuruga ilèe, ya Allah." Pakon? Murit-murit lôn ho awaknyan, ya Allah. Meunyoe hana neupeutamong murit lôn, lôn han lôn tamong lam syeuruga, ya Allah. Ha, maka geubri hak lé Allah. Jadi jeuet mensyafaati orang lain. Ya, meunan. Amalan tanyoe lagèe nyan. Gara-gara saleh geutanyoe, malem geutanyoe, nyang peurtama geupeuamphon desya geutanyoe lé Allah. Meunyoe brat malem geutanyoe, geupeuamphon desya ureueng syik, maka ureueng syik geuyue jok aneuk bak dayah. Geupeuamphon desya ureuëng syik gara-gara saleh aneuëk. Ban ka geupeuamphon desya ureuëng syik gobnyan saleh aju-aju, geupeuamphon desya peurumoh lé Allah. Maka ureuëng inong piléh lakoe nyang saleh. Beu-o-beu-o neuibadat kana lakoe neuh. Cukéh bak lakoe, beujeumot bang neuibadat, beujeumot ikée hai kon ibadat, ibadat droeneuh. Nya. Enteuk lôn boh tamsilan, enteuk lôn boh tamsilan laén beuh. Óh watée geupeuamphon desya peurumoh meunyoe saleh that-that, geupeuamphon desya mak tuan ngon yah tuan teuh. Nyan keuh jeuet maka tajok aneuëk bak ureuëng saleh. Jadi, keuleubehan geutanyoe tapeukawen ngon aneuëk ureuëng saleh, geupeuamphon desya tanyoe. Nyang keuh jeuet tanyoe yah tuan nyang na-na péng beu-o ibadat, peukawen ngon aneuëk ngon ureuëng saleh, ibadat meulintée teuh. Itanyoe tasangkot droe teuh keunan. Tayue transfer bacut. Peugah bak meulintée ka transfer hai pahala bacut. Ya, meunan. Untuk meunyoe ka malem lom, meusti saleh lom tanyoe, lé geupeuamphon yah tuan, yah tuan geupeuamphon keuluwarga, nyoe geupeuamphon ureuëng nyang toe-toe rumoh ngon ureuëng malem. Maka nyoe keuleubehan dayah. Ilôn maka jameun watée lôn deungoe geupeugah lé gurée lagée nyoe, lagée nyoe, watée lôn beuet uroe jih, teuingat lôn ata Abu Keunirée peugah nyoe, ata Abu Keunirée peugah. Maka lôn jak peugah ateueh rumoh di sampéng dayah lôn peugah. Jadi geuboh tamsilan lé Abu Keunirée jameun meunoe geuh. Jinoe tacok kama lagée nyan saboh, talôb lam kama nyan. Watée talôb lam kama nyan, tapeudeb teuk meusén, tacok meusén tapeuduek lam krueng ideh, meusén ie. Tacok pipa, tapeulôb lam kama nyan. Tatôb teuk pintoe, siap tatôb pintoe. Meusti rumoh tanyoe na kama, tapeulôb ju pipa lam kama. Tapeudeb teuk ie teungku, rum. Meusti watée ka peunoh ie lam kama, kon lham teumpat éh nyang peurtama kan? Watée ka lham teumpat éh, hanyét bantai. Adudoe ék ju ie ka lap ngop leumari. Meunyoe lam kama ka peunoh ie, hôi jak ie nyan? Iteubiet bak ruang tamu. Watée ka peunoh ruang tamu ie nyan, hôi lé? Ilée u dapu. Meunyoe lam rumoh geutanyoe ka peunoh ie, hôi lé? Ilée lam lampôh. Lam lampôh geutanyoe ka meusiseue ie ka peunoh, hôi jak? Ijak bak teutang, ilée bak sampéng rumoh. Nyang keuh jeuet ibadat tanyoe ilée. Malée mungken ibadat tanyoe ilée keu gob. Ha, kan? Aci neu meumaksiet gob meusangkot ngon geutanyoe. Maksiet gob meusangkot ngon tanyoe. Itanyoe udeb nyoe ék jeuet meunoe. Meusi sampéng rumoh tanyoe meuzina, keurupak keureupuk meuzina. Itanyoe jeuet kalon-kalon dah. Meupeugah meunoe mantong jeuet, mubuet ju. Tapeugah ilôn asai bèk rhot, ateueh aneuk lôn mantong meunyoe rhot, ateueh keuluwarga kèe kutak, ya awak kahom gitu. Hanjeuet meunan, hanjeuet. Nyan meunan. Udeb tanyoe lam donya lagèe ureueng udeb lam kapai ie teungku. Ureueng udeb lam kapai ie na nyang bak ulèe, kan? Ureueng udeb lam bot. Na nyang duek bak ulèe, na nyang duek i teungoh lam kama meusén, na nyang i ateueh ideh, na ateueh bubông. Geubeudôh sidroe ureueng lam kawan nyan bak geuduek meugeupeuruhueng teuk bot. Geuduek peuruhueng bot. Geubeudôh ureueng bak ulèe geutreun geukheun, "Peue kapeugah ilèe?" Geuseuôt nyan, "Peue urosan kah?" Ikah pat keuduek, ilôn bak ulèe, bak ulèe, bak ulèe duek. Ikèe nyoe urosan droe, kuba teumpat duek droe. Geupike lé ureueng duek bak ulèe bot nyoe cit, mi peuruhueng dak jubek kalon. Geutreun ureueng i ateueh geukheun, "Peue kapeugah kah keuneuk peuruhueng bot?" Geukheun lé ureueng i ateueh, "Keupeue kapeuruhueng bot?" Geuseuôt lé ureueng peuruhueng, "Droeneuh pat neuduek?" "Ilôn ateueh, ideh ateueh duek, bèk urosan ngon urosan gob." Nyoe cit. Meukalon-kalon teuh gobnyan peuruhueng bot sidroe. Watèe ruhueng bot nyan, watèe ngop, nyoe gobnyan tukang peuruhueng ngop. Kan awak-awak bak ulèe mandum ngop. Nyan, hana patéh. Mandum ngop, mandum teurang. Nyang keujeuet, watèe taeu ureueng peuruhueng bot nyan, tacok gobnyan lé taseumpam lam ie bèk ngop teumandum. Maka maksiet lagèe nyan lam gampông. Watèe taeu maksiet bèk kalon-kalon, mak, alah, jih urosan jih, peue urosan. Meuramah mandum teuh. Maka nyoe keuh hadirin yang berbahagia, meunyoe maksiet gob meunyangkot geutanyoe, maka bak geutanyoe na, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih, fa illam yastati' fa bil lisan, fa illam yastati' fa biqalbih, wa huwa adhaful iman." Meunyoe gob maksiet meunyangkot ngon geutanyoe gara-gara taeu gob, meunyoe meunan ibadat gob, ibadat geutanyoe juga mengalir kepada gob. Maka nyoe keuh hikmah. Nyang keujeuet meunyoe na agen sabu-sabu meuninggai lam gampông, teuneuseumiub, bèk neupeusapat ngon kubu gob, lam kabong, lam kawan kubu gob. Pakon? Eunteuk geuincok jih meuramah gob ilée dalam. Pane nyoe, nyoe. Tanyoe kan, geutanyoe hana musti geupoh teungku, ipoh gob taeu tanyoe susah. Maka ci neu rumoh sakét geutanyoe teungku, rumoh sakét geutanyoe uroe nyoe ipeusapat, nyoe keuh salah rumoh sakét geutanyoe. Keuceulakaan ngon ureueng jantongan ipeusapat. Han Hanjeuet nyan, jeuet keucelakaan sama-sama keucelakaan nyang jantong. Di ureueng jantong han jeuet. Itanyoe ka rumoh sakét nyang ban trok ureueng jantongan sat, han jeuet. Ipeutamong ju ureueng mupok Honda, bang geu, au, plak, maté geuh nyan. Awai geuh nyan maté ngon ureueng mupok Honda. Nyo. Tanyoe leubeh sakét ipoh gob kadang ngon ipoh tanyoe. Hana patéh. Hana patéh. Meusi droeneuh ureueng inong kan, icok lakoe neuh lé polisi, nyoe lakée meu'ah contoh bak kan. Geucok lakoe lé polisi, meugeupoh tiek lakoe neuh, ikeue droeneuh geupoh, geubuam. Nyan kiban peurasaan? Roh neukheun bak polisi, "Jangan pukul dia, Pak, pukul saya saja." Hai teuteuet. Ya kan? Ya na. Meunan cit ureueng lam kubu geureubum geuhambo. Maka geutanyoe lagée tanyoe udeb lam kubu nyoe lagée udeb tanyoe ngon tetangga-tetangga nyoe. Meusi lagée tanyoe udeb bak rumoh sewa, kana toe-toe rumoh nyan. Nyan meusi ureueng sampéng rumoh nyan geumupake sabe-sabe tanyoe hai taduek ngon. Ék neuduek droeneuh, tanyoe droen, tanyoe ngon lakoe mesra keudeh iblah radeh, han sapeue pih tiep malam péh kanot. Kurutum lé, kring lé, tuam lé, ci lé rak jeuneula ta ui keudeh tapota kanot ipo, cring glah, ting canca. Tanyoe taduek talom bak jeuneula, ék leumari, ék lewat rak jeuneula. Nyan roh taminah tanyoe, nyan keuh meunyoe agen sabu-sabu inai ku, tiep uroe geuseukok jih, tanyoe-tanyoe susah. Nyang keujeuet agen sabu-sabu neupeugah kuburan meukleh. Jadi tapeugah ju saboh teumpat nyang khusus. Bila peureulée awaknyan ku siap agen sabu-sabu nyan. Bila peureulée takueh ruek beubulat. Tapeudong ku. Tanyong peue jeuet teudong-dong nyan laén, awak laén. Aliran laén. Ha, bukai lé. Ho ka trok cerita. Maka peunteng gisa basa bunoe. Ha, tajak jok aneuk bak pendidikan agama. Bék sampai meusapeue agama. Jadi ukeue nyoe anco laju-laju lungku meunyo hana jok aneuk bak dayah. Ha. Bék sampai dia meunoe na. Nyang habéh sakét watée jak jok, watée aneuk meunikah, watée aneuk meunikah. Teutrok rumoh bak teumpat bak kuakét, geutanyong lé kuakét bak linto. "Eh, linto na sikula?" "Insya Allah na." "Na pernah jak kuliah?" "Hana." "Peue cit?" "Ah, tamat SMA." "Hana cit." "Man, peue cit? SMP?" "Hana cit." "Man peue cit? SD, ya?" "Iya." "Na tamat?" "Hana." "Glah padum?" "Glah lhée." Linto glah lhée. Geutanyong bak dara barô, "Dara barô, peue sikula tamat seumaya?" "Hana, Pak." "Berarti SMA?" "Hana cit." "SMP?" "Hana." "SD?" "Alhamdulillah." "Glah padum?" "Na tamat?" "Hana." "Glah padum?" "Glah dua." Linto glah lhée, dara barô glah dua, tapeusapat dua, glah limong. Han tamat sikula, payah lahé na miet saboh tiek jok glah sa, barô lhée tamat glah nam. Sikula. Nyang habéh kurang geutanyong beuet, na jak bak dayah? "Hana." "Man pat cit beuet?" "Na beuet, beuet sampéng bak rumoh, bak soe, bak Kak Munah." Dayah sampéng rumoh bak Kak Munah jak beuet. Linto kiban ka beureh mandum, insya Allah. Ka siap lahé baten, insya Allah. Doa-doa manoe ka beureh? Alhamdulillah, Pak. Ci teh lé tiga, kheun kuakét. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika. Geutanyong bak dara barô, "Dara barô, doa-doa ka beureh, doa-doa manoe ka beureh?" "Insya Allah." Ci lé tiga, tateh lé tiga, kadang na nyang kureueng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Doa tamong WC. Ai takhém nyang meunyoe lagée nyang cerita. Ha. Man meunyoe dub sikula, dub nan beuet hana, peue tanyong man. Kiban taneuk peurunoe aneuk ukeue ci neubayang. Maka taeu teuk ayah cukup gron atau watée geuwoe teungku ngon Honda. Honda ayah i model geulheueh geuneupot. Teuguwoe malam. Teudeungoe su Honda ayah lagée su tinsu. Tidin. Geubeudôh mai siap, jak buka pintoe, geuplueng ju buka pintoe. Siap, buka pintoe lé mai. Watée geubuka pintoe lé mai, siap geucok eungkot, na geupuwoe eungkot lé ayah. Geukheun lé ayah nyoe, "Pak, eungkot tacroh ju mantong beuh, keuneuk pajoh bu, bék ngon kicap mantong, bék lé tamagun, bék tatagong kuah, geutat deuk aku." Ka keuh beudôh mai geucok eungkot, keudeh bak dapu, keudeh bak dapu likot nyan, geupeuhu lampu, inan geuduek geucok kayée sikrek, meugeupeusieng teuk eungkot. Teungoh pusing-pusing eungkot, geukheun lé mai, "Hai hana." Ayah nyoe uma keunong tupi-tupi Morris, uma tupi model lagée koboi peurabe guda luwa nanggroe. Sipatu pakai ranté lam ayah hai, masya Allah. Teutaeu ayah hai keunong ileue li, masya Allah. Bajée-bajée oblong kacamata ubé raya ayah hai. Teutaeu ayah hai keunong that-that. Geukheun lé mai, "Hai hana." Nyoe pat ku. Neu-eu lé si nyak hai. Ka mulai bunoe ka kupeugah, kutat lalée bak TV, neuh hana peulon-peulon TV, hana mi meurunoe beuet pi sikula, han keu galée bak TV. Ilong hai kupeugah, neuh teuh peugah mi peureumeun that. Neu-eu lé hai tem belajar nyan, neuyue hai neuyue beuet-beuet siat neuyue ulang. Beudôh teuk yah. Geujak ayah hai, suap geutumpang keuieng. Peulon TV! Bak geulée ai, peulon TV! Sipak TV, TV u luwa teuk. Ma keuh. Ibu dah nami peulon TV. Cok Quran! Meuulang! Macam-macam tu. Ha, kon gadoh ka beuet. Ha, bak geulée yah sang-sang watée geukheun lé yah meunan, ayah ka 8 thon di Samalanga. Rupanya Samalanga jak meukadet ka na geudeh. Ibu dan nami cok ju ama ku siap. Ipeuduek aju geukheun lé yah. Cok bantai. Ateueh bantai peuduek, bék meunan peuduek Quran, hana adab. Saya hai bebere dah hai. Wah, hana adab lah ke kan. Ko bere ayah, tata ayah ni barokan mali ke teumeupeue. Pinggang jakrong. Yuk pinggang jakrong, icok jakrong lam nami isok, ijai jaya jakrong ya. Haji puta inoe ka lagée ban Honda raya. Tupi thok. Cok tupi, tupi pi tupi yah. Di yah pi ata lam peunoh jameun. Icok tupi lam nami bai thok ka tutop mata. Ka beuet bacut, ibeuet. Peuleuh, pluk tutop lom. Dudoe geubeudôh yah geucok ija sal, ija sawak mai geubalot-balot meugusak teuh likot, baru arat tupi. Pakai sal linoe likot. Kheun! Macam-macam. Aduh ngon TV sabe. Hana ka mulang. Ka ngon kau. Malam baru, bak dayah Walid, BO neumit, piala meunampok. Kah gadoh lalée ngon TV. Sang-sang ayah yuk juara cit jameun, padahai pane. Kheun ju. Buka télé neumit. Pat. Lôn inoe, Pak. Cikheun. Bismillahirrahmanirrahim. Alif teubaré a, nun teubaré na, keu peumimpin baré kum in kuntum. Ya, aneuk nyan. Alif teubaré a, nun teubaré na, keu peumimpin kum in kuntum yulang. Dia ya na peugah sapeue. Kai kheun ju keu ba teubaré ba, geudeungoe lé mak ai deh. Geuseuôt mai teungoh geupeusieng kot. Hai oh! Puta kai kheun nyan. Alif teubaré a, nun teubaré na, keu peumimpin baré kum, keu anakom, keu peue in kuntum ikheun. Geuseuôt lé yah ai. Nyang keu ka lôn peugah hai patéh. Bak ka lheueh kupeugah hai patéh, padahai meuyah tanda muphom. Dub nan agama, ék gat ukeue. Nyan lakée bak Tuhan beutamong syeuruga. Syeuruga teuh teuneuk tamong. Nyang abéh gura beuet hana, sikula pih tan. Nyoe keu program Walid, beuna beuet, beuna sikula. Nyang abéh gura sikula lom. Nyang reuncana jeuet keu peumimpin ukeue, na reuncana jeuet keu camat, sikula tan. Malam singoh ka mulang sikula, geukheun, "Cok buku sikula. Belajar." Macam tu. Pat. Mi cok buku, buku budi lé nami nyang cok buku budi siap ilap. Ilap buku budi. Kheun. Kheun lé nami, "Lôn ka hinoe, Pak, lôn ka jeuet, Pak." Cikheun. Bismillahirrahmanirrahim. I N I ni, beuh u bu, deuh I di, ini budi. Dia hai geujeungeuk lam buku. Bang geu na gamba nami agam saboh ka beutôi nyang budi. Pane mungkin ramulah nyan. I, N I, ni, A deuh I, di, tambah keuh, boh U, bu deuh I, di, ini, adi, budi. Geujeungeuk lom na gamba nyan meunyoe ubeuet saboh, ka beutôi nyan adoe, nyan mungken nyan adoe ni. Adék jih nyang ka beutôi. Teungoh ju yah. I, N I, ni, weueh A, wa teuh I, ti, ini, wati. Bang geukalon gamba nyan meuinong, ôk meureuet ka beutôi. Di ayah gamba geu. Rupanya meunan teuk gamba ureuëng tuha. Gamba ureuëng tuha mat tungkat, iulang teuk I, N I, ni, keuh A, ka, keuh E, ke, tambah keuh, beuh U, bu deuh I, di. Ka panyang hana jitu'oh ulang lé aneuk miet. Ikheun lé bak ayah, "Nyoe kiban, Pak?" Geu-eu teuk lé ayah. Teuingat yah nyoe ureuëng tuha. Ini Abu Cik Budi. Dimai geudandan di likot kakek neugun. Oh, tantang Abu Cik. Ingat nyan teuingat geuh bahasa Pidie sai wak ureuëng cik nyang ureuëng tuha Abu Cik. Nyang gura na gamba binatang ukeue I N I ni L E le tamah M beuh U bu ini lembu geukalon le gamba leumo ka beutôi. Alheuh nyan dudoe ini kambing geu gamba kaméng kayong. Rupanya na saboh teuk gamba bua I N I ni M O mo N yeuh E ye tambah teuh. Hana jitu'oh ulang lé aneuk miet, itanyong dibayah kibayah geuseuôt lé teuingat yah. Kapan lôn nyoe? Dudoe teuingat geuh na geujak-jak u Malaysia, i Malaysia keu bua sibin ikheun meugulang teuk ini sibin. Maci neubayang dub nan jih yah sikula dub nan beuet dub deh. Ya peugah teuk mari tapeugét nanggroe geutanyoe nanggroe Islam eh leubong. Bukai lé. Ho ka trok cerita peubuet ka keunan. Ka, meunyoe meunan nyoe peunteng peundidikan agama tajok aneuk bak beuet bak dayah Walid, daleh pih lagée haba bunoe, ka neupeugah lé Walid trok bak péng thon hana geucok, tajok aneuk insya Allah. Ya, dan meunoe Teungku. Nyang peurtama dak jeuet nyoe, cit droe tilée tajak. Nyoe nyang tuha-tuha tanyoe beutatem jak. Geutanyoe beujeuet keu cuntoh keu aneuk miet Teungku. Meunyoe geutanyoe han tatem jak, nyoe sifeuet geutanyoe Teungku ka le meunan. Beudôh watée seupôt uroe, aneuk teungoh meu'en bola Teungku bak lapangan bola. Ka seupôt geubeudôh yah hai. Ban geukalon ka poh 6 aneuk meu'en bola, geucok kayée Teungku meugeutiyeub di aneuk. Aneuk geudua boh lam lapangan bola, ubé-bé raya badan aneuk. Geukheun bak aneuk, "Ma, keu kureueng aja wai eu lé ngon yah, ayah kah ipak geuba kayée." Iplueng aneuk geutiyeub aneuk geukheun, "Wah, aneuk kureueng aja. Inoe hat mantong ka meu'en bola, ma, keu kheun u dayah kajak." Ibeudôh aneuk iplueng, untông aneuk bangai, sangkira aneuk carông Teungku. Bayeue ayah geumat kayée ubé sapai, ibeudôh aneuk icok kayée Teungku ubé boh beutéh raya. Meuilét teuk yah dua-dua. Ibeudôh ilét lom yah, "Keunoe neujak ma nu?" Geukheun lé, "Keupeue ka lét kayée? Idroeneuh neulét kamoe neuyue jak u dayah, idroeneuh maté mama na hantom neujak." Ya, beuna. Masya Allah. Geutanyoe beujeuet keu cuntoh lé. Insya Allah. Ci neueu beuh, meunyoe tanyoe jeuet keu cuntoh meunoe. Lakée meu'ah dak bak dayah pih tajak-jak cit. Ka? Keunoe cuntoh. Oh, hana deuh keudeh nyoe. Oh, ka paloe. Payah kita apa tu? Rugoe awak kamera. Ka, awak kamera, kamera mantong nyoe bèk, bèk, bèk bak YouTube. Beuh. Malée gob bèk. Enteuk meunyoe peureulèe meurumpok lôn. Meusi cuntoh meunoe neukalon. Ijih kan tanyoe peungaroh that ureueng chik. Peungaroh ngon ureueng chik. Aci neukalon bak TV Teungku, aneuk Uya Kuya, na aneuk Uya Kuya nyang peugah-peugah sulap, nyang hipnotis ureueng kan. Aneuk Uya Kuya manyak ka jimeu'en sulap, bahkan ayah tukang meu'en sulap. Itanyoe meunurot ureueng chik. Uroe jih na aneuk-aneuk peunyanyi, aneuk Rhoma Irama, pakon jih meulagu sampoe uroe nyoe aneuk Rhoma Irama gèt meulagu. Iyah tukang meulagu. Aneuk Zainuddin MZ peujeuet jih dakwah, ayah tukang dakwah. Meunurot ayah. Meunyoe yah polisi, aneuk jeuet keu polisi. Meunyoe yah teuntra, aneuk geuusahakan beujeuet keu teuntra. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuk-aneuk nyang saleh lagèe nyan. Aneuk nyang saleh. Jadi uroe nyoe meunyoe peureulèe aneuk bak saleh Teungku, beusaleh aneuk. Tanyoe meunoe Teungku. Udeb tanyoe lagèe ureueng keumawé. Na lôn peugah raka ceurita. Ureueng keumawé, na tom neueu ureueng keumawé? Keunoe neueu. Keunoe neueu lôn peugah, nyoe ceurita ureueng keumawé. Ya, hai. Nyoe geukawi. Tanyoe keumawé Teungku, meunyoe peureulèe keu eungkôt kan meunurot modal tanyoe kan? Meunurot modal tanyoe. Meusi sidroe ureueng geuneuk keumawé eungkôt, eungkôt krup. Lam lueng peue eungkôt, ka eungkôt krup kan? Eungkôt krup, eungkôt bacé, Eungkot seungko, eungkot seupat. Nyan lam krueng, lam lueng. Meusi neuneuk kawé eungkot krup, Teungku, nyang eungkot krup neuneuk kawé, nyang peurtama geukawé hana payah raya that jih. Bék neujak koh triang sibak raya jak kawé krup. Buloh mantong, ya, siap. Meunyoe meunan buloh nyoe ubeuet, ci neukalon, siap ubeuet buloh. Kareuna geukawé ubeuet, beuneung ubeuet, bék jak gantung taloe kapai. Beuneung ubeuet, kareuna beuneung ubeuet, mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet. Peue taboh keu eumpeuen? Glang, daruet, ka nyoe, seurabée, kon beu ubeuet. Kareuna modal ubeuet, siap tati, plak ikab eungkot krup, eungkot krup pih ubeuet. Na tom neueu droeneuh eungkot krup beu silop Swallow raya? Hana. Pakon ubeuet ikab, ubeuet pangkai. Pangkai ubeuet, modal ubeuet, geukawé ubeuet, beuneung ubeuet, eumpeuen ubeuet, ubeuet meureumpok. Meusi droeneuh neupeureulée neuneuk kawé bacé. Keuneuk kawé bacé. Nyan payah peurayeuk beuneung, peurayeuk mata, ban peurayeuk mata, peurayeuk eumpeuen. Meunyoe bacé takawé, peue ta keu eumpeuen? Cangguek. Nyan meunyoe cangguek, meunurot nyan ubeuet cangguek, ubeuet bacé, Teungku. Meunyoe raya peureulée bacé, cangguek purée gantueng. Ka? Jinoe ci neueu teuk. Uroe nyoe peureulée geutanyoe, Teungku, beuikab eungkot ié laôt. Eungkot ié ka ubé-bé aneuk miet raya trok beu-ubé geutanyoe na eungkot ié. Meusi eungkot ié neukawé neuboh teuk eumpeuen, Teungku, siap mata eungkot krup, bunoe mata krup, neuboh glang atawa seurabée neukawé ié, ék ikab. Han, Bu. Nyan kiamat donya han ikab ié, Teungku, jeuet tes han ikab. Meunyoe eungkot ié taneuk kawé, paak keu eumpeuen. Meunurot nyan, nyang leubeh gura lom di ureuëng keumawé salah alamat. Geukoh triang sibak ubé raya, geuboh taloe cukôp raya, Teungku, taloe raya, mata kawé ubé raya, geucok pliek geuboh. Geubalot pliek bak mata kawé, geuduek teuk bak binéh laôt, geuputa teuk kawé, geuputa kawé, bak triang sibak. Hi, geubalek keu blom lam uteuen geutiek. Beuikab ié, ék ikab? Han bui ikab. Bék ilée na muphom ata lôn peugah. Hana lom. Ah, cit galom muphom, lôn teupeue cit lôn puwét-wét, mu keujat trép muphom nyoe. Aci deungoe lom. Tanyoe meunan, uroe nyoe na peureulée aneuk teubeusaleh. Lôn tanyong bak droeneuh, na galak neumeulintée ureuëng malém? Ah, meunyoe galak meulintée ureuëng malém, supaya jih tapancéng, Teungku, nikmat Allah geupeugah lam kitab lagée nyan. Di nikmat Allah tapancéng ngon nikmat laén. Jih meunan, Teungku, meunurot tapancéng. Nya, meunyoe peureulée ureuëng malém nyan beugeuwoe rumoh geutanyoe, tacok aneuk teuh, Teungku, nya, lagée haba bunoe. Siap taboh bak mata kawé, siap tabalek. Meunyoe nyang le-le pangkai, Teungku, ngat peureulée, taputa, taputa, hi, tahapit. Keudeh bak abon buni lé. Atawa taeu bak nyang le lubok, bak lubok nyang le eungkot. Ho, u blang blah deh, u Samalanga, ui, keudeh u Samalanga. Nyang keunan ju 6 thon, 8 thon, Teungku. Siap lagée ureuëng keumawé bunoe. Ban taeu siap ka 6 thon takareue sigoe-goe. Kadang ka habéh eumpeuen. Teuwoe aneuk miet tatanyong bak aneuk teuh lam inong. Kiban nyak? Biasa, Yah. Kiban biasa? Ka beuet mahali, Ayah. Kon nyan kutanyong. Na ureuëng lakée kah ka nyak? Alah, Ayah, nyang kén-kén. Oh, kalau ikab, aneuk kalau ikab. Siap, boh eumpeuen lom. Hui, keudeh lom teuga teuk. Blum lom. Na meu-8 thon di nai Samalanga. Geurudum mirintak teuga. Nyang pakai rintak neukareue ju. Iwoe aneuk miet, "Ayang, watée aneuk, teungku jih, Ayah." "Teungku toh?" "Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, Ayah." "Pakon aneuk?" "Peugah galak geuh keu lôn." Ka ikab, ka ikab aneuk, ka ikab. Kareue ju, kareue ju. Ka jeuet woe aneuk, ka jeuet woe. Man geutanyong lé ureuëng, man peue jeuet 8 thon barô ikab, Teungku? Hai, eungkot nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Hana patéh. Eungkot ikan teunga lam laôt nyan cukôp mangat, eungkot nyang eungkot mirah, payah ikab. I laôt eungkot-eungkot mirah, eungkot raya nyan iyup ideh payah kawé, Teungku, teungoh malam. Galom teuntée ikab siat, Teungku, payah ikab. Eungkot bacé mantong payah, Teungku. Maka eungkot-eungkot rayeuk nyan payah tatambang, taeu lé trok meudua uroe, takareue lé, ban siap. Tanyoe theun bacé, Teungku, ikab bacé, ban takareue siap, ban taeu ka uleue ikab. Tiek lé lom malam singoh hi, teuntée ka meunyoe di laôt ka endong ikab. Macam lah, malam singoh meudaeu ka eumpeuen-eumpeuen ka keudeh watée jih, ka ipuplueng lé meuruwa. Ban taeu ka meuruwa, rupanya siap payah jih Teungku. Eungkot takawe, eungkot bacé nyang mangat, nyang raya, nyang Teungku payah jih. Payah pasang cangguek, payah tapeugrob-peugrob lé. Kadang-kadang han meumada ngon tapeugrob nyan, payah tagrob droe-droe toh laén lé. Untuk meurumpok eungkot mangat. Rupanya meunan jih. Maka untuk meurumpok ureuëng malém nyan payah jih. Maka tiek lé bak dayah. Meulapan thon bah inan Teungku. Meusi galai kap-kap ka keubah 10 thon inan. Wah, untuk irong khom keudroe Teungku. Nya, meunan payah jih. Eungkot rayeuk-rayeuk neupeurati hai irong khom barangkaho Teungku. Nyang model bagah-bagah irong khom nyan ka suwiek Teungku. Maka suwiek nyan barangkapat na bak tutu lhok tukon taduek nyan siap, hana payah that keumpeuen jih teutoh ék meutamon ju keunan. Artinya, peue ta lôn keumeung peugah, nya, bak tamita ureuëng nyang gét nyoe payah tateumé Teungku. Ha, maka ai tanyoe dak tanyong, "Alhamdulillah, Teungku. Sinyak lôn ka lheueh na linto barô." Pane ureuëng, "Awak di Pirak Timu cit, Teungku." Pane ureuëng, "Ureuëng toto rumoh cit, Teungku." Suwiek ai bangai hai. Nyoe tangga teupeh ureuëng Pirak Timu. Hana peue droe keunan Pak Kapolsek nyoe teurakong, ngon Kapolsek kuboh patak woe sidroe di lagée haba. Ka tadoa ju ka ipreh awak nyan. Bukai lé. Ah, meunyoe meunan, meunan udeb tanyoe. Artinya, ngat lahé aneuk-aneuk nyang saleh, ayah ibu saleh. Ya. Idroe keu ureuëng inong ngat meurumpok lakoe saleh, droe keu beusalehah. Ngat meurumpok lakoe ureuëng beuet, beu ureuëng beuet. Ya, meunan beuet tajak beuet. Ladôm na ureuëng inong meunoe Teungku, ci neukalon kan? Bék lé nan deungoe mantong. Contoh, na ureuëng inong meunoe Teungku bak Facebook, ka ituléh kan, nama meusti nan Sapiah, nama asli kan. Tapi watée tuléh nan nama Sofa. Sofa kan kurusi kan? Nama Sofa. Tuléh nan, kan? Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala, ya kan? Mendambakan seorang suami yang saleh, yang menjadi imam dalam hidupku. Peureulée keu lakoe menjadi imam. Ha, tanyoe meunyoe peureulée lakoe beujeuet keu imum, tanyoe siap jeuet keu makmum. Nyan cerita. Jinoe keupeue imum tanyoe, i rumoh tanyoe na imum, nyoe hana makmum. Maka Allah hana lagée. Meusti lagée contoh meunoe, tacok sidroe ureuëng di Pirak Timu tapeugah geukheun lé Pak Camat, "Droeneuh mulai uroe nyoe lôn lantik jeuet keu geuchik." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Ka, alhamdulillah Pak Camat, lôn ka neulantik jeuet keu geuchik, tapi gampông teuh." Geuseuôt lé Pak Camat lam uteuk rimba jih nyan dua ni. "Droeneuh geuchik inan." Man soe masyarakat? Bui. Meunyoe masyarakat bui keupeue geuchik lé? Hana payah hari. Ya, meunan. Jadi tanyoe meunoe beuka siap ilée. Artinya meunoe, meunyoe tanyoe peureulée beujeuet keu beuna imum i rumoh tanyoe, beuna ureuëng malém, tanyoe beu-ék peutimang ureuëng malém. Kan mudah lah peutimang ureuëng malém nyan. Ya, maka tanyoe beusiap. Ka, sini contoh. Contoh mendambakan suami yang saleh. Meunoe cerita. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.